Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Portanto, mais um bes rapazes, muito obrigado pa nhos sta li na estúdio di Rádio Cidade. Undi ku Obrigado nós, brother. Undi ku nu sen fala um bocadinho mais sobre es 13 ano di luta, 13 ano di sucesso, 13 ano ta corre tras di sonho undi ki es ta ba ta realiza aos poucos. E pa começa, essa pergunta, mo ki surge Rapaz Sem Juízo? Mo ki surge? Mo ki surge? Xê, nem ka undi nem nada, modi ki surge? Modi ki surge? É, Rapaz Sem Juízo surge dos, começa ku ku mi ku Carlos como um grupo antes, nós nu tive 3 ano ku um grupo ki txomaba Mobb Deep, pamodi nós era fã di um grupo di Merka ki txomaba Mobb Deep. Nu fazeba txeu múzika i na i na kes ténpu é ka era nada nem múzika a sériu, é ka era maioria ka era orijinal, era beats di otus múzikas. Nu ta fazeba loop na kel parti ki ka sta kantada, nu ta faze. Nu ta atuaba na skólas, na pur izénplu dia di inglês, dia di fransês, kuzas du tipu. I dipôs nu txiga di ba un konkursu ki fazeda konkursu di hip hop na Somada. I na kel konkursu nu fikaba primeru lugar i logu na sigundu lugar fikaba un grupu ki era un grupu nos amigu pamodi nu ta uza memu memu konputador, memu mikrofoni, memu mini studiu na kaza pa nu fazia musika. Nton tudu nos kuzas era konjuntu, nton ka ta fazeba mutu sintidu fikaba ku dos grupu si nu si nos trabadju era un. Nton nu nu disidi na final di kel konkursu Logu ki nu ganhaba, ka inportaba kenha ki fikaba primeru ô sugundu lugar, ma duranti tudu kel públiku, ma nu ta aprizentaba a partir di oji, 13 di agostu di 2006, nos é Rapaz Sem Juiz. Kal ki foi nhos show más spesial ki nhos faze? Man, show spesial é un monti. Show spesial é un monti, má si kalhar primeru bês ki nu subiba un palku di un festival, nu dadu oportunidadi pa nu fazeba un múzika apenas. Txaskan, ya. Éra na intervalu di un banda pa kel otu. No nu staba la i ka foi programadu, dja nu pidiba antis, má fladu N ka sabe si ta da. Nu bai, nu banka na festival, na óra pidi fla ok, i ten 5 minutu, nhos faze. Nu subiba nu fazeba un múzika, N ka sa lenbra era Tilansa, era Tilansa ki era un múzika, era un múzika, múzikas di prasa, ok? Era un di kes múzika di prasa. Nu subiba na festival di Somada, nu dadu oportunidadi di faze kel un múzika, nu subiba nu faze kel un múzika i públiku reajiba rei rei di ben. Nton, si kel era, si ti oji inda N ka skese, bu sa intende, kel era mutu antis di 2006. Kel-la foi un marka mesmu. Si kel era 2004 pa la. Era pa kes ladu la. Nton, si ti negósiu N sa lenbra fresku na nha kabésa, si kalhar kel é un di kes. Nton, bu tinha kabésa na jelu? Na txada. É somada, da somada. É verdadi. I kal é, i otu pergunta é o siginti, kal é ki foi palku ki dja nhos subi ki algu da eradu ki ki marka nhos? Oi, oi. Mano, pode fala um X di kes palku la. Ta fla un monti. Si kalhar, sen ué. Ten Samara ki N pode flaba ki nu tradu di palku, ma oh, ten, ten na. Samara foi gravi. Ya, no, ten un ki foi si kalhar más gravi pa spetativa ki nu kria pa show. Pamodi era véspera di 5 di julhu. 4 di julhu. Era, izatamenti. Show di independência. 4 di julhu. Nton, sa ta fazeda kel festividadi pa 5 di julhu. Era li na Várzea. Dja nu dura ki nu konvidadu kel show. Nton, i imajina, éra un show, éra, éra kes primeru show ki éra, foi lógu dipôs di nu lansa Claridadi. Foi di kes primeru show más a sériu, si ki nu sa ta pensaba baba, ma nu bai, nu prugrama tudu, ti nu faze fatu. Nu faze fatu ki pa nu inventaba séna más a sériu. Nu faze fatu, tudu isu. Kantu nu txiga praia, I mi tosi ki si di CD di beat la São Domingos. Na na ta volta pa eu apanha kel kel CD la na São Domingos, es es bai el ku Tibrei, es panha un asidenti la na Varianti. Dipôs es konsigi bai simé i kantu es volta anos tudu ta spera pa nu pa nu ba subi palku. Na ta bai pa na subi palku I ta fladu si, Nau, nhos ka sa ta ben subi palku más pamodi ténpu ka ta da, ten más grupus pa atua, ten bandas pa fase check sound i anhos é playback, anhos é rap, nton nhos ka sa ta ben atua oji. Mano, kel kuza dismoraliza-nu. Tipu, abo bu sabe kuzê kuzê ki é pripara un show? Dja bu tene un públiku la, dja bu fla munti bus amigus pa ba odja-u, dja bu faze un ropa spesialmenti pa kel okazion i na óra di subi palku ta fladu, No, bu ka sta ta atua pamodi ma ténpu, ma kel-li, ma kel-la. Dipôs nu fika uma mariadu, nu fika uma fatela mésmu. Mi to própi, mi to tra se fatu, mi to fika la ku se ropa normal, el fika la xintadu. Dipôs es torna ben na nos, Odja, si kalhar Ten un tenpinhu li pa nhos, má nhos sa ta atua enkuantu kel banda la sa ta faze sound check. Kel é modi? Ou seja, nu bai, nu da CD, nu da CD i nu sta so na atuaba enkuantu banda sa ta fazeba check sound riba palku. Bateria sa ta fazeba di sel. Barudju Ya, tudu. izatamenti. Anos pa nu tenta obi sipara beat di banda i li na kaza pa ka parse kel barafunda. Es tive ki disliga, es tive ki disliga instrumental di CD. Es dexa só banda. Como era direto na Yeah. televisão. Nton a nos Só fika põe ta bai vídeo. li na casa fika ta txiga a capela riba di soundcheck di banda. So se so bu imagina kuzê ki sa saiu un barafunda completamente li na casa un dia kantu N txiga bu sta si oh bo kuzê ki nhos toka é reggae ou é rap ou é Yeah. como banda sa ta fazeba check sound a nos sa ta repaba na beat. Má li na kaza es tra beat, es dexa só check sound ku nos voz. Nton kuze ki txiga li na kaza foi un autêntiku mistura. Barafunda, né? Dipôs nu dixi, dipôs nu dixi i kantu da meia noiti era supostu tipo tudu kes artista subieba, subiba palku pa ba kumemoraba 5 di julhu, pa ba fika na palku i i faze kel festa ku públiku. Tudu artista subi, Beto Dias subi, Jay subi, staba más uns xis artistas la ki subi i la nu ta ba subi. Es fla nho no. Es fla no, es so artistas. Es so artistas ki sta ta ben subi. Ya, ya. Nton, ya, nu ka subi. I oji anhos é kuzê? É, N ta spera ma gosi mi txiga pa kel parti di artista ma nu ka ta paradu nun palku más, né? Ami agora N kre odja gosi, sima mi N ka sabia di es stória li, ami agora N ta kre ben odja go rostu di kel pesoa ki bara nho na skada. Ya. Capa, capa, Barbosa. Yeah. Ele, ele continua igual. Ele, Ele continua, ele continua igual. Ele continua mesmo, que não muda nada. Mas ainda, ainda antes tive um problema que ele que fala. Antes era, era suposto não, não tocar com banda, assim que os outros artistas ah, tocam. Yeah, yeah, não manda nos duas músicas, falaram, nós manda duas músicas Yeah, para yeah, ensaio. yeah. Não, não tá chama outro dia, queria que ensaio, nós calma, queria que ensaio, nós calma, tinha que bem falando, hoje, nós música tive que tá tempo. dá para para ensaio com banda, pô, nunca tem tempo. Exatamente. E não Yeah, yeah, aceita yeah. bem playback sim mesmo. Foi por isso que me estava a buscar sereia. Yeah. Foi por isso que me estava a buscar sereia. Nem que é bom esquece. Yeah, yeah, gosto de quem lembra, eu gosto de quem lembra de que Yeah. Que foi nem bom esquece. Não, Como era, foi- era suposto não tocar com banda. Foi logo de mau, início. mau, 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 mau. Que ela, já, que ela foi o marca já que Foi, yeah, foi um que foi um que tem muito. Mas Ele é tam- mais forte. também na Somara eu não costuma estar riba palco música e começa assim vereador de cultura de yeah. câmara sube palco fla pa para. Yeah. Canto que está parado é bem na parte É bem de na som mesa, para desliga yeah, o microfone. desliga, yeah, foi para não desliga, diz. yeah. Yeah, acontece Aí que os ela- filhos de Somada. né? Acontece que ela conosco, yeah, na Somara. Credo, isso, isso, isso que é constrangimento, Já que ele não- que não, já passa não para o dura- mundo e Já coisas, não né? dura, já não dura na fronte que as coisas ali. E qual é que foi música que trazia os, que trazia os mais problema? Mais problema, mais problema. Problema, problema não, mas aí. Que, não- aquela música que não teve mais coragem de apresentar tudo com se calhar. Se vira hoje em dia, yeah. Se vira hoje em dia. Foi. Não recebi tinha mensagem com positivo e tinha mensagem Tinha negativo negativo, também. yeah. Para morrer aquele coragem. Se calhar, e naquele tempo era 2009, era single. Foi, foi na 2009. Isto é, foi na 2008. Eu tinha aquela primeira versão de se ver hoje em Sim, dia. pô, já Mas tinha uma droga versão que era, antes. Já tinha uma versão Foi em antes. 2008. Naquele tempo alguém que estava preparado para, para receber a coisa assim nua e crua. Yeah, se calhar o povo ainda sabe um bocadinho E mais nós- sensível. Mais fichado. Um bocadinho sensível, yeah. E nós aquela música tocava na rádios, principalmente em rádios independentes. Esta poba é. Toca tchau mesmo. É toca tchau. Uhum. Toca tchau Yeah. mesmo. E, e naquele tempo, logo depois do álbum, no bem quase todo o festival de Cabo Verde, e não tocava ele sempre. Me ainda Yeah. lembro, eu não costumava aos shows, que eles convidaram nos shows, de antemão, essa falando, e nos evita aquela música lá. No China, no toca, se lembra, está primeiro ministro, está um X Ah, ministro. yeah, yeah, Se uma yeah, música yeah. começa, os labantes, labantes, rodas, Yeah, yeah, moco. te lembro disso. Nós não toca lindamente, então... E na televisão também. Não sei se é coincidência que usemos. Não, é coincidência, não sei que é coincidência, mas... Pô, de certeza eles conhecem, rapaz, eles conhecem música. Não, Eu não conheço, passo, conheço. não, pa- não fazer, não fazer. Qual é que foi parceria que mais marca nós? Bom, eu pode falar de selo, eu pode falar de meu. Cada um fala de si. Yeah, a mim, ok, até agora que marcanteou foi a primeira vez que Grace Évora entra no estúdio para gravar com nós. Para Sem dúvida. No, é um artista que desde pequenote você você para riba. Você entende? Depois e também surge um momento que nós está dentro do estúdio, nós está na troca menos mesmo ideia, está lá tá job o verso e tá falando, yeah, está fixe. Você entende? Que ele é um das coisas que tá marcou e que ela marcam. E Grace Évora é uma pessoa simples, humilde, bastante, Sensacional. bastante. Nota 10. Yeah, ele é nota 10. Nota E só para boas coisa que fica a acontecer entre na escola, não gravo música, não grava duas músicas e ainda não tem mais projetos. Com Grace Évora. Yeah. Então ele é uma pessoa excelente. Que ela foi Ele é marca, nota marca 10, nota 10. Yeah. Imagina botar cria te ouvir um artista e boa na bu nem na bu melhor sonho um artista da flor referência nacional põe a Grace Évora. Você entende? E bo na tara passos ainda no estúdio ainda boca tem nem nunca tinha nem 10 anos de carreira naquele tempo, nunca tinha nem Era eu tinha no 6 segundo anos se álbum. calhar. Era no 2013. 2003, yeah, menos 6 anos atrás. Portanto, check, nunca tinha nem 8 anos. Para você, no mesmo estúdio que Grace, na mesma música, é uma cena que. Yeah, nunca buca tá- pensa, yeah, yeah, buca tá- Que tem como- Ficha te dura aqui, cai. Fia, ficha te dura aqui, Não, não cai. fazer um convite desconfiado. Tipo, Yeah, aquele naquela. convite. É que aceita. Yeah, é que apanha, aceita. Eu cheguei a aceitar, apareci no estúdio e trabalho lindamente. Além de aceita, foi que eles aceitam de sempre tá fala hoje e que dia, moquem os creles. Exatamente, então mostra interesse mesmo, Tipo, é que, yeah, tipo, tipo que tem ali. esse atacar Então, atrás. foi bastante especial. E qual é que foi o momento mais bonito de nossa carreira? Mais bonito. Mas bonito, bonito. Mais bonito de nossa carreira, se calhar para mim, foi, mano, com o lançamento do nosso primeiro álbum. Pô, mano, foi uma coisa que sempre já não que não idealizava ele. E depois, aquele lançamento mesmo na somada, na casa, de Na graça, praça. na praça. E tem Você aquele entende? vídeo lá. Yeah. Então, Tem aquele vídeo lá. yeah. Então é cenas que já Budura te idealiza, que a hora se acontece de uma maneira que supera a expectativa. Pô, eu não tinha uma ideia, ok, tá bem ser assim, tá bem ser assado, não sei Será não que sei alguém fazer tá aquilo. hoje? Yeah. Surpreendendo nos tudo, quer a nível de público, quer a nível de banda, como era nosso primeiro vez a tocar com banda. E era no no começo praticamente rap com banda. E foi uma experiência extremamente positiva. E tinha milhares de alguém Yeah, na rua. yeah. Samara estava cheio. Milhares E de alguém pouco sei vez lá que- hoje. Pouco vez que em Samara daquela maneira lá. Na tudo parceria tem desentendimento. De nós discute algum vez? Todo dia. Para morrer. Todo dia, todo dia. E maneira de hoje é coisas diferentes. E fases de um banda, fases de outra parte. É cima, cima numa empresa tem, cima num time de futebol tem, cima num grupo qualquer tem, se no grupo de rap tem, e me colega diferente. Que por serem diferente também, não? Yeah. Yeah, nunca, não, não, aquela não, aquela não. E agora? Agora também fala sobre um bocadinho sobre separação. Nós era três, agora nós vira dois. O porquê disso? Bom, ah, é tipo, as pessoas começam a escolher esse caminho. Canto não fica dois, ouve tinha especulação, alguém está para aquele, para aquele, mas realmente não. Antes nós era quatro. Antes não era quatro. Primeiro elemento, tive que viajar para curso. E depois ele também Também viajava viaja, para é. para curso fora. Mas ele volta. Aquele outro elemento volta tarde demais, canta bem que eu consegui singra realmente com aquilo que não sabe fazer. Pô. E esse fica até choca, até que a gente, eu que esta vontade de estar, está ok. Depois, e no caso de Mitó, ele decide imigra, simplesmente assim. Ele decide imigra, me cresce sair fora do país, pronto. E depois não fica nós dois, é simples assim. E Yeah, entre embora tu tá a falar muita coisa, muita coisa. Yeah, a mas- mim houve histórias de tudo maneira, mas pronto. Cada um com sua história. É, cada um com sua história. Mas Não, a História, não, verdadeira história, história, a história, não, não, não. verdadeira história ninguém conhece. não conhece, Não, eu já aquele, Flagoas. aquele, Já Flagoas, quer verdadeira, Aquele verdadeira que história. foi, E entre nós dois, nós que pensa separar ainda? Bom, tipo. Se pensa separa, se calhar não. Para mais pensa para, talvez vou por aí pensa, mas Dja nu pensa para txeu bês, má nau, nu, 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 kel-li é un ideia ki ka ta, ka ta bai na nha kabésa nunka. Má sénpri ta ten posibilidadi, má nunka ka ta, ka ta ser. Má kel vontadi di kontinua é sénpri más grandi ki kel vontadi di para. Kel vontadi di. Faze múzika, Di vontadi di faze. faze múzika. Mi Kel ten, amor. mi ten txeu vontadi di faze múzika. I inkrivel, kada ténpu ki sa ta pasa, sa ta da más vontadi di faze. Gosi li realmenti N ten txeu vontadi di faze, ten monti ideias ki N inisia na kabesa pa faze. Ma i N ka ta fla-u nada pamodi vida as vezes ku idadi ta leba-u pa objetivus Diferenti. diferenti, objetivus diferenti. Bu ten idadi, bu ten metas pa trasas, bu ten asuntus familiaris. Ami gosi dja N ten, N ten familia, N ten dos fidju. Nton, bu ka ta sabe muitas vezes kuzê ki futuru ta rezerva-u pa kel-la, pamodi bu ten ki ben ten prioridadis. Bu pode ta ama txeu un kuza, má bu ten ki ta ten prioridadis. I, i la, pode ben fadja alguns kuzas na prioridadis, kuzê ki bu sta prioriza. Bu ka krê perde ténpu na, na prioriza algu ki ka ta ben da-u benefísiu vital, pamodi gósi li N ten ki pensa na nha vida di li pa Pa móre. Di li pa móre. Nton, é é kes kuzas la ki bu ka ta sabe lida ku el. Má pur enkuantu, gósi li, N sta fokadu na tra di nha kabésa i déntu nha petu múzikas ki N tene. Du réstu, dexa flui. I du réstu é Deus ki ta da. É Deus ki ta da. Ah, i kenha ki nhos ta sunha grava ku el? Sonho só se mim tive um sonho Tina tene um sonho Tina tene um sonho e e mim ta fala incrível kel alguém ki ki n'kre fazer música ku el n'ta fala ku el na Instagram quase tudo dia ST yeah nte Sara Tavares há muito tempo n'ten n'ten cerca de uns 10 ideia de música ku Sara Tavares você entende mais de 10 nten Sara ta fala ku el sempre Ma inda N ka txiga pa N fla, Sara, odja, N kre pa bu grava ku mi na kel múzika li. Ti inda nau. U purkê? N atxa ma inda N ka sta priparadu pa kel-la. Inda N ka sta priparadu pa kel-la. Óra ki N odja, N tene 10 ideia, mas ideia, algen ka, bu ba splika algen ideia, algen ka ta odja kel dizenhu, muitas vezes. Mi N kre, óra ki N sta priparadu é óra ki N tene un kuza li sta sin dentu mô, fla, Sara, toma, odja, N kre pa bu faze kel-la. Ki artista di nova jerason ki nhos ta admira? Novu gerason, un munti mos. Credo. Dam pelo menos 500. 500? Vou levar amanhã. Mano, tem, uh, tem Hélio de Almeida, que eu pode esquecer. Tem Jorge, tem Dynamo. Tem, uh, tem um grupo que se aparece gosta de Cabo Verde, as Água. Oh, yeah. Espetáculo, espetáculo, pessoal. Bu tene, mano, bu tene munti, mano. Bu tene munti ki si mesmo começa a fogo ali. Tene munti, mano, não. Yeah, yeah, sa, sa munti. Música Cabo Verde sa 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 sta sta sa di saúde e recomenda-se. Sima ta fla. Yeah, N ta atxa ma nu sta na un bon fazi di múzika na Cabo Verde, múzika en jeral, ka sa fla so so hip hop. Últimus ténpus, Carlos dja fla di txeu txeu di múzika tradisional, ma ten un, N ka sabe pamodi, si kalhar ses stória é idêntiku a di nos. N sta fala di Trakinus di Picos. Jailson, é. Yeah, pamo N ta lenbra des, N ta lenbra des kantu es éra dôs na na Picos, ta ba Somada txeu. É tipu, pa bu txiga, sô pa bu txiga praia, É un é un é dja bu vense. Bu sa intende? Pamodi anos nu tivi nu tivi ki struggle txeu pa nu txiga kel parti la. So pelu faktu di bo é di praia, bu sta na praia pa bu exporta, bu ten menus un etapa. Txiga Pamo praia. primeru bu ten ki sai pa bu txiga praia, pa bu txiga sistema ki sta montadu li, po sistema li, sistema di rádiu, sistema di kela, sistema di shows, tudu sta li. Pa pode, pamo praia ten tudu. Ten tudu ilhas, ten tudu kau. Nton, N ta odja kila na el. Kantu N odja el se perkursu, N odja, ei, N pasa pa memu kila. Situason. Pa N sai ti ki txiga li, e sai ti ki txiga li, gosi N sta odja-l na diferentis festivais. Nton, i N sigi kila i un aplauzu. É di louva. Kila, kila é di louva, kila é un. Kel é vense, kel é vense. Nton, Vencedor, sima kel excelente. se último som ta fla. E na nhos karera, kenha ki foi ou pesoas ki más, mon ta fla nhos, ki más, ki é más inportanti pa nhos na nhos karera? Em termos musicais, Acho ki primeru é mi pa ka dizisti. Sempre di palma pa mi pa mo ka dizisti. Ok, N sta fla mi, N sta fla rapaz sem juiz, ok. I ten algen ki diriji-nu txeu, ki é ki é Gugas. Txeu algen ta fla Gugas é nhos produtor. Má nau, Gugas é ka nos produtor. Gugas nunka produzi-nu. Bu intende? Gugas é un algen ki nu txiga nel ku. Kantu N aprizentadu el, N aprizentadu el komu produtor. Ok? Primeru bês ki N txiga nel, N fla ok. I kantu el fla-nu, i ter di nos na praia, ter di mi na praia, kantu N sai di Somada N ben praia, mi N ben dentu kabésa, dentu iasi ta ben, ma dja N atxa produtor, ma N sa grava nha CD. Você entende? Então, kantu eu cheguei, N kumesa ta intende kuzas mo ki ta funsiona. Kuzê ki é diriji-m a faze un projetu. É diriji-m a ten ideias di projetu i a djobe finansiador, a djobe algen pa djuda-nu faze kila. Kila ki realmenti faze-nu. Nton, é ma é un pesoa ki kualker ora ki bu txoma-l, Oja Gugas, i N ka sa konsigi faze kila, N ka sa konsigi faze kila, e ten tenpu sufisienti pa e fla-u, Oja, i faze si, oja, manhan ben. Nu, nu, nu muda kel parti li na projetu, ma é un algen ki ta dirijiu pa kaminhu sertu. Yeah. I, i kila ki, i kila ki fazenu desdi nos primeru album, ki é keli. Até ultimu. Yeah, até ultimu. E diriji-m undi ki N ta konsigi atxa finansiamentu, undi ki N ta konsigi kila, modi ki N ta kumesa muda nha imajen, nha manera di ser, nha manera di sta. Tudu kila i abri-m odju u jeral ate ki nu konsigi kel ki nu konsigi gosi pamo dos rapazinhu la di Somada ka sabi modi ki industria di musika ta funsiona nunka nu da konta nu ka ten minima ideia pa nos e so sta na palku dixi di palku dja sta ma ti pa bu txiga na palku e txeu prosesu e txeu trabadju e txeu trabadju. Bu ten ki sabi ken ku ta txiga nel pa e podi pa bu podi subi kel kel digrau digrau. Bu ten ki sabi bu ten ki sabi i prinsipalmenti primeru kuza e bo. Bu ten ki sabe modi ki bu ta anda. Bu ten ki sabe undi ki bu ta sta. Pamodi bu pode, gosi li bu ta sta na lugar eradu, na momentu eradu, bu sta Na óra eradu. Na óra eradu bu sta prejudika 10 anu di bu karera. Normal. Kela, kela isso. Normal. Nton, é, Gugas foi un algen txeu, txeu, txeu bastante Foi un bon spesial pa nos. konselheru. Un konselheru, un algen ki diriji-nu. E agora ele é, ele é nos manager desde logo de, de primeiro álbum, é nos manager, pô, é impossível bu tomar conta de, de shows, de ensaios, de subir palco, e ainda pode tomar conta de aquele parte burocrático que é troca e-mail, fazer negociação, pôr na palco. Não, bu, bu tem que saber, bu tem que saber separar as coisas. Exato, exato. E agora, depois da conversa, nós vamos fazer um pequeno brincadeira ali, sim, sim. Para descontrair um bocadinho, não? Yeah, yeah, yeah. É, só descontrair um bocadinho. É coisa tão fácil, onde que nós sabemos fazer algumas perguntinhas. Cada um de nós, nós tem que fazer um comentário, tem que comentar acerca desse. Ok. O que você vai fazer, cada de nós que está comendo mais teu. Tá depende. E kal é ki é nhos próximos projetos? Próximos projetos? Futuramente, kal é ki é nhos próximo projeto? Epa, nu tene, tene txeu ideias, ma kuzas às vezes ka ta kontise sima bu sa ta pensa. Nu tene, ami pa muzikalmenti, N sta más ativu gosi li, N faze un studiu na kaza pa faze kuzas kontise realmenti, pamodi N ten N tene un objetivu di meu pesoal ki é a kurtu prazu ki N ten ki N ten ki N ten ki faze-l, ma muzikalmenti nu tene txeu. Nu tene uns singles gravadu na Purtugal ku grandis artistas ki nu kumesa faze ku uns trabadjus ku Classic. Alén di kela, tens otus ideias ta ba ta ben. N tene txeu ideia na kabesa, ma data inda, kuzas manera di tra-l inda N sta leilau ne. Tudu na se mumentu sertu. Sim. Ajendas, mo ki sta? Agenda sta sabi, mo. Nu pasa un veron sabi. Fresku. Yeah, nu pasa un veron sabi, graças a Na Deus. dos semana nu ba São Vicente ku Santo Antão. Dos bes. Yeah. Yeah. Dos bes, Ma yeah. kumesa de, desde muito nu tive sorte de participa num tour na Portugal e es anos, es ano nu, nu subi um di kes maior sala di maior Europa. palco di Foi- foi di Europa. Euro, dos. Nu pô, nu subi Campo Pequeno, nu subi Olympia Olympia, na, Olympia na na, França. na Paris, lotado. Foi um show e kantu nu dixi nu fika la spantadu ta Yeah, lova yeah. nos kabesa durante Ka sa nem X speraba. tempu. Yeah, yeah, yeah. Yeah, nu ka sa, nu ka sa nem speraba. E e um e bu ta konta kauverdianu na dedu si ki sta la. Nton Yeah, yeah. bu odja dimensão das coisas. E manhan ale nu ta bai. Fogo. Yeah, amanhã nu tem show na Fogo. Uh, dja nu faze praticamente tudu ilha e tudu ilhas es anu dja nu apresenta álbum lá, dja nu faze fora, dja nu faze Merka, dja nu faze Europa. Ah, tem estado excelente. E ainda é agora até setembro. E ainda não tem Sal também, não tem Sal Que assim, Festival. que assim seja. Que é, é Yeah, muito, muito obrigado. é, é de louvar. Amém. Que É de assim louvar. seja. E para não terminar mesmo, qual é que é mensagem que eu deixa final? para nós. Qual que é a mensagem que eu deixa para nosso público, para alguém que está lá na casa, Para também. quem está lá na casa. Penso comer direito, Yeah, em termos de Penso comer alimentação, peixe, meus, meus alimentos. salada, Mais em condições. tenta diminuir arroz, Mas aquele, os fritos que, também. aquele, é, aquele é sério, go. Para morrer, anemia só preocupante na Cabo Verde. Go. Anemia é Essa fala. falta de coisa, mas. Ferro. Sim. Então, é, é comida? yeah, então tem que mais preocupação com a alimentação, principalmente na criança. Tem que Exatamente. Mas, que que é agora? Essa fala aquela. Sempre fala na Congo, que as coisas lançam, é cabo nunca quer comer Congo. Cabalinha. Mas é preciso Congo com cabalinha, é muito importante. Que Congo ferro. com cabalinha e eles põem nos pratos. Me gosto. Exatamente. E, Ah, mas tudo alguém durante esses 13 anos, tudo alguém que ah, primeiro é familiares que, que apoia, ah, minha mãe principalmente, apoiando durante tudo, toda essa época, é, é que é muito fácil de hoje. Nem, nem início eu tive um bocadinho de receio se hoje ele. E, mas me, me nunca larga a escola, também tem, tem aquele parte lá. Yeah. Mas é sempre, é sempre que receio. Oh, para morrer, buca, buca se preocupa com aquele diploma e, tra- e tem uma profissão X, um advogado, um médico e tudo aquilo. lá. No início foi sim. Eh, minha mãe falou, não, tem que ser engenheiro, tem que ser aquela... Yeah, pode sim, pode ser tudo aquilo que crescer, mas começar a amar música, a música começa a funcionar lindamente para mim. Para mim, nunca te vive rico de música, mas te vive desconto de música. Você Tranquilo. entende? Tranquilo. Yeah. Que tá faltando coisas teu. Sempre está faltando. Para o mundo é de várias coisas. Mas que está faltando coisa teu. Você entende? Tá viaja com os países, com os diferente cultura, diferente público. Você vive sem nenhum problema. Então, não tá ama música realmente. Não tá ama aquilo que ainda faz. Mas e, minha mãe, durante os últimos tempos, uns 10 anos, nunca foi com aquela. Você Yeah. entende? Tranquilo e apoiando na tudo, na tudo que faz e na tudo. Chega a casa, madrugada, se abre porta, pô, às vezes por que abriu. Eu bem disse madrugada, que a crê, por que abriu. Mas não, lindamente apoiando na tudo que lá. Então agradeço tudo minhas famílias, amigos, tudo alguém, amigos músicos, amigos que sempre apoiam, né, divulgam o projeto. Desde Somar, desde, te agradeço de fundo do coração. Tudo fãs, não tem, não tem fãs de, que, que é desde 2006. Tinda te conversa conosco. Desde Você o entende? início. Yeah. E, e minha pessoa, é uma aquela pessoa que nunca troca em número. Já tem cerca de 15 anos com o mesmo número. Então, meu círculo de, de amigos é que é o mesmo. Aqueles que tem, aquela que tem. E então agradeço de fundo do coração, muito obrigado. Que um, tem uma legião de fã muito grande. Tudo que me bem está hoje, na diáspora, na, na ilhas de Cabo Verde, tudo. Muito obrigado, nós continuam a te apoiar. Sem juízo que acaba ainda, é 13 anos, sem juízo que acaba. Ainda tem Claro mais que não. projetos. Tem um disco duro lá na casa com muita música. É só pega o Joe Bical que também não sai na cada tempo. E não tenho muitas ideias de vídeos na cabeça, não tenho muitas ideias de shows na cabeça. Então, ainda não tem, tem show para ainda. Tem show, palco para Yeah. subir para Yeah. diz. Yeah, yeah. Portanto, rapaz, muito obrigado. É um prazer mais uma Obrigado, vez nós- terem nós ali. Yes. Ah, sucesso, sucesso, sucesso e mais sucesso. Que esse 13 prolonga por mais, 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 mais. Que tudo corre de bom para Merci. Então, Tem que não mano. fica homem sem juízo. Homem, Sem de rapaz, sem de... Fica homem, né? Sem de rapaz. Verdade, 13 anos. Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link está na descrição do vídeo. E também inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre com boa na primeiro lugar.